Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatan nga mangidanon kadagiti damdamag. Di 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama ang mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbangag siya pa, kanaal daw kada kayo aming awan labas sa siyak naman ng Rafi nga mangibigay kadagiti sumagmamano at damdamag ita nga aldaw. Manipur kadagiti ulo dagiti damdamag lokal iti DSWD Suwad Mountain Province, preposition relief supplies for disaster response. Iti dumapay nga ulo dagiti damdamag iti GSIS pagbalinon nang una iti 3 hectares sa tree park iti syudad ti Baguio. Dagiti ulo pa dagiti damdamag lokal, buntok MDRRMC, nangitid iti dago sa tulong kadagiti apektado nga agpamilya gapo iti layos iti barangay Kalutit. Iti dumapay regional na damdamag, stop treble wire, protektaran dagiti babay ken ubing. Kadagiti dadumapay nga ulo dagiti lokal na damdamag nasabat iti maysa nga masuspitsa wenno masuspitsaran a drug personality iti Baoko na ala iti pinatpati shabu no pamati a shabu ken improvise a rifle. Iti dumapay nga ulo dagiti lokal na damdamag at tuloy iti panang monitor iti nadadaal nga daga iti sityo na idapong Sagada. Dagiti detalye dagiti damdamag iti syudad ti Baguio ago maki pagtipon iti Government Service Insurance System GSIS iti lokal na gobyerno iti Baguio tapno mapa-adwan iti maysang 3 hektarya 3 park iti asidag iti Baguio Convention Center iti proyekto ket nagapo iti panggep asalakniban dagiti kang runangan kayo pino iti syudad ken may mangipaay iti baro nalukmeg pag liliwaan ti publiko. Kuna ni Myrene Reyes, branch manager iti GSIS Baguio, ay iti proyekto kat uman namong iti adal kan panggap iti administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. May panggap iti panang pasayaat ng agtultuloy kan makabael, panang salaknib iti aglawlaw, inapay kinuna ang masalakniban amin dagiti adda akayo apino iti lugar kung saan may palubos ti panagputol iti anyaman kadakwada. Nagunod iti panagduas ti proyekto kalpasan na naikat iti klasifikasyon ti daga naibalin nga government recreation and commercial 2A. Naipasa mo ti lokal na gobyerno ti Baguio dagiti conceptual plano ken technical
disenyuda iti GSIS. Apakiramanan iti panukalan ni Mayor Benjamin Magalong pagbalinan iti agarop 16,000 metro kwadrado at 3 park nga dan iti nangato pagnaudan when elevated walkways. Naunos na lukmag pagaya pa ken basit asilaw abo nga bukas amphitheater para iti wellness wenno panagliliwa ken komunidad pasamak. Sigun kini Reyes, iti proyekto ket makatulong iti panang papigsa iti programa ti Baguio iti panang salaknib iti aglawlaw. Panang lapid iti legal panag-okupa ken panang sakop iti daga. Panang padakkel karagiti pagliliwan ti publiko ken panang papintas iti pateg ti daga iti mabayag panawon at damet plano amang ipatakder kadagiti basit pwesto iti negosyo micro retail spaces tapno agbalin pagtaudan ti tuloy-tuloy kita ngem saan may sakripisyo ti kina hanga may sakripisyo ti kina ekologikal ti lugar. In pasingkad ti GSIS ay tuloy na iti panakipagtrabaho iti lokal a gobyerno iti Baguio kan kadagiti dumapay akatuwang tapno maisigurado iti proyekto ket mangsalaknib iti na naipatag atawid dagiti kayo pino ti Baguio. Bayat ang mangipaay iti napaot pagimbagan iti aglawlaw komunidad ken ekonomiya. Iti dadumapay detalye dagiti damdamag nang ipatulod iti composite team iti Bontoc Emergency Operation Center no EOC iti malam Agosto 6, 2027 iti barangay Kalutit tapno mangitid kadagiti hygiene kits kadagiti pamilya ang naapektaran kan naipiligro gapo iti layos. Dagiting hygiene kits ket pasat dagiti na ipasagana ang non-food items dinawat iti Bontoc Local Government Unit iti Office of the Civil Defense Cordillera Administrative Region wenno OCD CAR. Tapno maisigurado ti napartak panakaypaay iti tulong kadagiti komunidad ang apektaran iti dakes at tiyempo. Siguro iti report ang ipataon na ipatulod iti Kalutit Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee BDRRMC iti Bontoc EOC iti bigata may sa balay apag naunan nagiti duwa pamilya nga daan iti 8 kamang iti panaw manipod iti pagnanaudanda wenno pagtaenganda gapo iti layos na ipatawod iti agtultuli at tudo agdamaket agtaltalin na udda. Una agtalin na da iti Barangay Kalutit Building ang mausar kas evacuation center. May nayon pa may sa pamilya nga daan iti talo akamang iti napiktaran kalpasan ang nalayusan iti umunapaset iti balay na. Sigun iti panangusisa dagiti responder na talgad iti pamilya ken ayanda ita iti may kadwa at tukad iti pagtaenganda. Kabayatan na sigun iti Municipal Health Office amin dagiti naapektaran na pamilya ket naisaing da ken awan iti na report aparikot iti salon at da. Palagip iti Bontoc Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council MDRRMC iti publiko akanayon nga aganad gapo ta iti agtultuli at todo agapo iti maymay ket mabalin ang mangitulong iti layos dagos alayos sa flash flood ken panagtedted ti daga. Maywasan dagiti agnaed nang runa dagiti adda iti nababa lugar ken kadagiti lugar ang nakaro iti peggad iti layos wenno panagtedted ti daga surotenda dagiti weather updates ken advisories manipod iti pag-asa ken Bontoc MDRRMC.
Panagipmat kadagiti motorista ken biyahero nga agnanawid iti panagdalyasad ken liklikan da iti panagbalasiw kadagiti nalayusan a kalsada, karayan ken rangtay no saan a natalged ti libel ti danom. No ada emerhensya wenno insidente may dawat iti publiko adago sa ipakamo iti Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee wenno BDRRMC wenno iti Bontoc Emergency Operations Center EOC. Iti na tumapayag iti tali na ititam damag is di iti step tribal war protektaran dagiti babae ken ubing. Agtultulo iti panawag iti nabuyog Gabriela iti dago sa panangisardeng iti agdama at tribal war iti nagbautan dagiti tribo ti Butwagan ken Botbot. Sigun iti grupo iti Agosto 5 may sa babae iti nakadangran nakatamaan iti panakapaputok may papan iti komunidad ti Botbot bayat amapan isuna amang ted makan kadagiti baboy. Gapoy iti daytoy inawagan ti nabuyog dagiti duwa at tribo amang mangisurot iti naidumaan awagas iti pakapia babaon iti warang wenno sipat nga indalan dagiti mangibaot iti tunggal tribo iti warang ti tribo amang sapol iti kapya ket mangipatulod iti simbolo kas gayang bulo wenno wasay alandok akas panakaipakita iti panangisardeng iti gubat. Yung pasangpay mat iti organisasyon na dagiti babay ubing kinlalakay iti karunaan na mapiktaran iti tribal war. Inlagip da dagiti napalaba sa panaggugubat dagiti tribo EJ Cordillera anay turong iti panakatay dagiti sibilyan ken panaka-evacuate dagiti adu a pamilya. Kinunati na buyog ay tibiyag kat napatag unay kasket saan ang maala babaon iti panangibalas. Inawagan da dagiti duwa tribo sa limot matanda dagiti patag ti kultura iti katutulbo nga mangipatag iti biyag ken mangtungpal iti kapya. Ti mensahe ti organisasyon isardongen iti tribal war iti kapya ti masakbayan. Iti dati mapalo kaladang damag naristo dagiti otoridad ti may sa 35 anyos wenno 35 anyos a lalaki ang masuspetsaran a nairaman iti illegal at droga kalpasan iti panang serbi iti search warrant iti pagtaengan na iti barangay Tapapan Bauco Mountain Province iti Miyerkules. Sigon iti Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera wenno PDEACAR naala iti operasyon dagiti 5 heat-sealed plastic sachet naglaon iti basit a residue iti pinatpati a shabu may sa glass toter naglaon iti likido mapatpati a illegal droga na dumaduma a drug paraphernalia ken may sa nga improvised 22 caliber rifle. Iti operasyon katintong paldagiti nagkaykaysa ang operatiba manipod iti PDEA Mountain Province Provincial Office, Bauco Municipal Police Station, ken Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit. Tatada iti kustudiya iti Bauco Municipal Police Station ti suspek ken mapana may pasango kadagiti kasong panaglabsing iti Section 11 ken 12 iti Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 wenno 2002 may papan iti panagtagikwa iti illegal a droga ken drug paraphernalia may kabilmet kinkwa na iti kaso panaglabsing iti Republic Act 10519 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act gapo iti naala nga improvised ang armas.
Kinuna iti PDEA car ada ito nga operasyon ket pasat iti agtultuloy a kampanyada amang manglaban iti illegal a droga ken dumapay a krimen iti region ti Cordillera. Iti mo di adamdamag iti ganduyan reports nang ipatungpal iti personal ti Sagada Municipal Police Station iti panang monitor ken panang assess iti nadadala pasat iti dagang asidig iti maysa nga pagtaengan iti sitio na naidapong barangay Dagdag Sagada Mountain Province. Kadakwada kadagiti opisyal iti barangay ken voluntaryo inawis dagiti otoridad dagiti agnanawid iti asidig amang tungpal kadagiti na ibatay a pagandurutan iti kinatalged tapno maliklikan ti pagad. Kaspaset iti dagos panang sungbat binalutan ti lunaw wenno canvas iti naapektaran a lugar tapno mapabasit iti panakabasa iti daga ken malapdan iti ad-adapay a panaka-erosion. Agtultuloy matlang iti panang monitor ken panang koordinar dagiti otoridad kadagiti masaknan nga ahensya tapno may sigurado iti kinatalged dagiti umili ken maitungpal dagiti umno a solusyon iti sitwasyon.